Аллаху акбар, Аллаху акбар. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وأتباعه بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا وبعد Фӏыщӏэр хуэгъэза ди Тхьэшхуэу цӏыхухэр зыр зым ефӏэкӏыу зыщӏам, фӏыщӏэр хуэгъэза теплъэкӏэ мыхъуу, я гум и къабзагъэмкӏэ, я кӏуэцӏкӏэ лӏыгъэ яхэлъымкӏэ цӏыхухэр зэхэзыдзам. Узыхуэлажьэ, узыхуэпщылӏ хъуну Алыхьым нэмыщӏ тхьэ зэрыщымыӏэм щыхьэт дытохъуэ. Мухьэммэд лъапӏэри сэллаллаху алейхи уэсэлэмыр абы и пщылӏу икӏи и лӏыкӏуэу зэрыщытым, лӏыгъэкӏи, шыӏэныгъэкӏи щапхъэм и нэхъ лъагэр къызэригъэлъэгъуам щыхьэт дытохъуэ. Муслъымэн джэмэхьэт, цӏыхум теухуауэ лӏыгъэ хэлъщ. Лӏы ирокъу жаӏамэ, щытхъу и лъэныкъуэкӏэ сыфэтхэм я нэхъыфӏ дыдэр абы хуагъэфэщауэ ара. Лӏыгъэр япэ дыдэ зэхьэлӏар цӏыхум и гумкӏэ зэхищӏэрэ и кӏуэцӏымкӏэ щытыкӏэ иӏэра, ара щӏыжаӏэр, ин щхьэкӏэ гу кӏуэцӏылъым е цӏыкӏуу, цӏыкӏущ жыпӏэу утемыгушхуэ щӏыжаӏэр апхуэдэ гуэр. И ӏэпкълъэпкъкӏэ пыл хуэдиз хъууэ, ауэ и акъылыр джэд акъылу, и пэм фӏэплъыкӏыу адэкӏэ щыӏэр е къакӏуэр къыхуэмылъагъуу цӏыху дапщэ щыӏэ? Ауэ езыр щыт пэтрэ щысым хуэдэу лъахъшэу, е уеблэмэ и лъакъуэ дыдэри къыщӏэмыувэу сымаджэу щыт пэтрэ, акъылрэ лӏыгъэкӏэ куэдым ятекӏуэну, куэдыр зригъэгупсысыжыну цӏыху дапщэ щыӏэ? Зы махуэ гуэрым Ибн Мэсгьуд, радиаллаху анхур, жыгым дэпщейуэ и лъэдийр къыщӏэщати, апхуэдизкӏэ ар гъурт икӏи псыгъуэти, цӏыхухэм дыхьэшха къахэкӏащ. Абдежым бегъымбарым, сэллаллаху алейхи уэсэлэм, ар фӏэфӏ хъуакъым, атӏэ жиӏа, абы и лъэдийм и псыгъуагъэр ауан щыхъуауэ ара фэ, жери. Мы си псэр зыӏэщӏэлъым и цӏэкӏэ соӏуэри, абы и лъэдиитӏыр къемэт махуэм Ухьуд бгым нэхърэ нэхъ хьэлъэу тэрэзэ мизаным илъынкӏэ, жери. Ибн Мэсгьуд, радиаллаху анху, а сэхьэби лъапӏэр, абы и цӏэр лыду муслъымэн тхыдэм къыщӏыхэнар и инагърэ и къулеягърэ, атӏэ и лӏыгъэмрэ и щӏэныгъэмрэкӏэ. Абы и лӏыгъэм щыщ япэ дыдэ диныр къэзыщтахэм зэрахэтар, япэ дыдэ Къурӏэныр макъкӏэ мэккэдэсхэм зэрызэхригъэхар, Ухьудым щыгъуэ бегъымбарым алейхи сэлату уэсселам къыбгъэдэна цӏыхуиплӏым ящыщ зыуи зэрыщытар. Мис а гупсысэ нобэ къыхэдгъэщыным тригъэчыныхьу алейхи сэлату уэсселам и хьэдисри къокӏуэ, Инна Аллахэ ла янзуру иля аджсадикум уэла иля суэрикум, уэлакин янзуру иля къулубикум, жыхуиӏэр, ипэжыпӏэкӏэ Алыхьыр къеплъкъым фи ӏэпкълъэпкъми, фи теплъэми, атӏэ зэплъыр фи гуращ. Муслъымэн джэмэхьэт, лӏыгъэр къэлэжьыгъуафӏэкъым, къэблэжьа нэужьи хъумэжыгъуафӏэкъым. Лӏыгъэ зыхэлъ цӏыхум и щхьэм пщӏэ хуищӏыжыну, нэгъуэщӏыр игъэпудынукъым, ауэ езыри къагъэпуду идэнукъым. И пщэм дэлъ къалэныр, ар унагъуэм ехьэлӏами е лэжьыгъэм епхами, имыгъэзащӏэу зэи лъэныкъуэ зригъэзыжынукъым. Ауэ ди хъутӏбэ блэкӏам къызэрыхэдгъэщауэ, нобэ цӏыху куэдым я гупсысэр зэтекӏа, хужьыр фӏыцӏэу, фӏыцӏэр хужьу ялъагъуу хъуа. Нобэ цӏыхухэм нэхъыбэу пщӏэ зыхуащӏыр гу зыкӏуэцӏылъхэракъым, лӏыгъэ зиӏэхэракъым, атӏэ унэ уардэхэм къыдэбэкъукӏхэрэ, машинэ лъапӏэхэм къибэкъукӏхэрэ, фадэ ӏэнэм пэрысу хабзэ нэмысым жьакӏуэу тепсэлъыхьрэ, Нэху къекӏмэ, здэщыӏари, зыхэтари, зыхэсари зымыщӏэжхэрэ. Ауэ диныр зыгъэкӏуэтэнури, лъэпкъ ӏуэхур езыгъэфӏэкӏуэнури апхуэдэ цӏыхухэракъым, зи щӏыбыр дахэу зи кӏуэцӏыр фахэраӏым. Атӏэ я теплъэкӏэ фэншэу къыпщыхъуми, я кӏуэцӏкӏэ куэд зэрагъэзахуэу, гупсысэшхуэ кърахьэкӏыу, куэдым я акъылыр хуэкӏуэу, я щхьэ хуэмыпсэужу ӏуммэтым и цӏыхуу щытхэращ. Абыхэм я сыфэтхэм ящыщщ я зэманыр ӏуэху мыхьэнэншэкӏэ зэрамыгъэкӏуэдыр, я мылъкур емыгупсысауэ адэкӏэ-мыдэкӏэ зэрамыхьыр, ӏуэху цӏыкӏу гуэр теухуауэ цӏыхухэм зэремыныкъуэкъухэр, дуней ягъэкӏуэдыжыным щхьэкӏэ я напэр зэрытрамыхыжыр. Ахэр зэгупсысыр нэхъыбэу езыхэм къыхуащӏэн хуейуэ адрейхэм я пщэ дэлъхэращ, атӏэ езыхэм адрейхэм хуащӏэн хуейуэ къалэн ятелъращ, я щхьэр яцӏыхуж, я Тхьэри ягъэпэж, я щӏыхьри яхъумэж. Ауэдэ цӏыхухэр дуней мылъку нэхърэ нэхъыфӏщ. Сыт хуэдэ лъапӏэм нэхъри ахэр нэхъ лъапӏэ. Апхуэдэ цӏыхухэрат Умар радиаллаху анху зыщӏэхъуэпсатэр, адрейхэр нэгъуэщӏ гуэрым щыщӏэхъуэпсым. Цӏыхухэр махъшищэм яхуэдэщ, жиӏэрэ алейхи сэлату уэсселам. Ушэсыну, уи хьэлъэ теплъхьэну зы закъуэ яхуэмыгъуатэу. Алыхьым сэбэп тхуищӏ нобэ зэхэтхар, цӏыху ӏущхэр, цӏыху щэджащэхэр, лӏыкӏэ узэджэ хъунухэр куэду Алыхьым къытхигъэкӏ. Ди блэкӏам нэхърэ ди къэкӏуэнур нэхъыфӏу Алыхьым тхуищӏ. Акъулу къаули хаза уа астагъфируллахьа ли уа лакум уа лисаирил муслимин фастагъфирух уа тубу илейхи иннаху хуа ттауабур рахьим.